Nice, nice, our ball, our ball. Play, play. Tiimu y'omuzaano gwa rugby ey'eitendekyero rya Must eya Mustangs ekozire ekyebaire etakakorahoga okusinga eya Mbarara Titans n'obugoba 17 ahari 12 omu mpaka za liigi ya rugby ahabw'ekyanga kya Bugwa-izooba. Omu muzaano ogu oguzaaniirwe aha kishaayi kya Must Kihumuro, abazaani Emmanuel Ochom, Mishack Ebong, Ryan Kahiira hamwe na Ario Yedidia nibo bateebiire Mustangs goolo z'obusinguzi kandi Mavis Agaba hamwe na Julius Tumwakiire nibo bateebiire Titans. Mbarara Titans bazaanire omuzaano ogu bari abazaani 12 bonka batakiri 15 kwonka eki tikizibiire aba Mustangs kushemererwa ahabw'okubasinga omurundi gw'okubanza. Yes, it's our first win of the season this season, and we feel we feel okay. We feel great. At least we are coming back on board. However, we are, we are improving on our team, we're improving on our structure, and our tactics, and our games, and everything about us. We are building our bonds as team building. Yeah, I know. Come next next league, we are unbeatable. N'obu turaabe nitwenda score y'amaani kwonka titwagibona kwonka nituza from this week nituza kugyezaho twongyereho tutandikireho season yaitu. Nk'oku waakireeba, Mustangs baaba bari abantu 15 twaturi 11. So if you see score margin yaitu na n'eya Mustangs, twakora gye munonga. Kandi this was the first leg, it is home and away. Tubategyereize on our pay grounds omu kyapa hariya. Okusinga kihwereire Mustangs okuza omu mwanya gwa kashatu n'obubonero buna kandi yo Titans egumire ahansi y'ekimiizi etaine kabonero na kamwe reero yo Budu niyo eyebembeire ekimeeza n'obubonero 13. Ahabwa TV West ndi Aloysius Byamukama.